Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, sekali nari sapa kami kita, Shalom. Ya, terpuji gelar Tuhan, i bas perjumpanta wari si sendah, i bas wari Minggu, wari si sendah enda, e mekapken lit acara, e mekap ngawanken i bas gerejanta, e maka sope sibenaken kebaktinta. Mari lebe sipuji Tuhan, rende kita i bas Langit dan Bumi Pujilah Tuhan. Sada sukacita sialoken kita i bas Tuhan nari, e mekapken tetap banci kita muji Tuhan, amin pe lenga kita bagi si gelgel banci kerina pulung i bas rumah Tuhan enda. Tapi meriah ukurta, amin pe i bas wari si sendah enda, tetap denga kita banci jumpa ras senina turangta i bas rumah Tuhan enda. Jadi alu si e senina turang si kelengi Tuhan, mari siendeken pujin enda man Tuhan, alu ukur meriah, alu sukacita, alu pusuh si erburak-burak, e maka mari siendeken pujin enda senina turang si nikelengi Tuhan. Kataken man Tuhan, e mekapken langit dan bumi, pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Langit dan bumi, pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Kupuji, kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan Sang Penebus. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Pujilah Tuhan. Sulih sekali nari. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya, keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Katakan, kupuji. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan Sang Penebus. Kupuji, kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu, turang ras senina si mengikuti kebaktin secara live streaming i tengah jabundu masing-masing, ikataken kami selamat wari Minggu. Salam sehat ras mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu tanggal 29 November 2020, kebaktin Minggu si lewat, jumlah si pulung ras persembahen banci sinehen i bas WA momo Minggu enda. Kerna persembahen persepuluhen, ucapan syukur, e pe banci sinehen i bas momo. Man banta perpulungen si langa nehken perpuluhen i bas bulan enda banci sisehken ku bendahara runggun ntah lewat rekening runggun Tiban. Katekisasi sue keputusen sidang runggun, maka ngawanken peserta katekisasi ilakoken wari enda, Minggu tanggal 29 November 2020. Seterusna, enggo sialoken surat pindah senina turangta si tergelar Hana Nopri Maita beru Brahmana. Enda senina turangta enda pindah i bas runggun Beganding, Klasis Kabanjahe nari. Senina turangta enda tading i Pondok Pratiwi, Blok L nomor 3, Sekupang. Jadi senina turangta enda Permata denga masuk ku sektor Hermon 2. Momo seterusna, Runggun Tiban nehken selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun man bandu turang senina si berulang tahun i bas tanggal periode 29 November seh 5 Desember 2020. Dibata si masu-masu umurndu bage pe usia perjabunndu. Sibar e momonta, kata penaruh, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si padanken Dibata, mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe, i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat, si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me, nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Alu mehamat perpulungen tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 113 ayat 1 seh 2. Tuhan kam kupuji, erpagi-pagi medah aku nari daging bugis pe. Sangat undu aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang i bas Kam. Gegemi dagingku ipesuang Kam, kudahi dagingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe. Tatapi matangku lalap menutupi. Kebaktin Minggu Advent si pemena enda ibenai i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi ras ndilo kita kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Erpalasken Lukas 12 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 75 ayat 1 ras si peduaken, tetapkenlah ukurta. Perpulungen kundul kam. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah ku gas rana akap bangsangKu, enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu, enggo Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Enggo Masap Dosangku, Kitap Ende-enden 270, ayat 1 ras si peduaken. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata, mari kari enda siogeken salu manjar-anjar ras penuh perenungen. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken min aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku, gelah aku ola bene i bas kinilangasupenku. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng si benai. Paksa teneng si ujungi. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 264, ayat si pemena ras si peduaken, Ateku Tedeh. Ateku tedeh man baNdu, o Tuhan, ola me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh ras Kam, o Tuhan, sabap Kam mekapken ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Undang kami guna radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Erpalasken Masmur 12 ayat si penemken. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita arah Kitab Ende-endenta 337 ayat 1 ras si peduaken. Tuhan Yesus kap dalanna ku bas surga rumah Bapa. La lit si deban sekatan ia, gurunta si ngajari kita kerina, alu kuasa bage pe kesahna, ibabaina ku bas kebenarenna, gelah rembak kita ras Ia. Mehamat, perpulungen kam kerina kundul. Seh me kita genduari ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Lukas 12, Lukas 12 ayat 35 seh 40. Lukas 12 ayat 35 seh 40 iogeken kami jenda nari man banta kerina. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bage sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si idapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e, isuruhna budak e kundul jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e, adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuan e mulih tengah berngi ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda, adi ieteh tuan rumah katawari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia, dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la iarapndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Ope siorati Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Man bandulah kehamaten, puji-pujin ras kemulian seh rasa lalap, o Dibata kami i bas Jesus Kristus. Isehken kami bujur man bandu, erkiteken lit denga kesempaten man kami lako ndengkehken katandu. E maka mindo kal kami segelah Kesahndu si Badia pepanken katandu e ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. Jenari ngerana kam erkelangken kemahenndu, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata si man oratenta i bas Minggu Advent si pemena enda, enda ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah, Masmur bindu 24 ayat 7 seh ayat 10. Enda kari siogeken alu responsoria. Iogeken kami ayat 7, perpulungen ngogeken ayat 8, bagem peganci-ganci ngadi ayat 10. Masmur 24 ayat 7 seh ayat 10. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e. Si barenda. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Raja Mulia si singetken i bas bagin Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, enda e me simbol sekalak raja si mbelin. Enda banci sinin i bas ayat 20. Dia ialah Tuhan, jaya dan perkasa. Tuhan perkasa dalam peperangan. I bas cakap Karona ndai, Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Enda me si igambarken kerna Raja Mulia si singetken e. Pemasmur menggambarken Raja Mulia e, e me mbisa, si la pernah kalah i bas peperangen, si permenang. Kai nge maknana kehadiren raja si bage? Tentuna kehadirenna labo saja maba kebanggaan man kalak si ngalo-ngalosa, tapi terutama petetap ukur, erbahan tenang, erbahan dame, amin gia mbue musuh sekelewetta, amin gia mbue musuh sekelewetta, la mbiar, sebab hadir i tengah-tengahta, i tengah-tengah bangsa e paksa e, Raja si mbelin, Raja si mbisa, Raja si la enggo pernah kalah i bas peperangen. I bas konteks kegeluhen kalak Israel jaman pemasmur enda, i ja ia ikelilingi musuh-musuhna, e me bangsa si lit i sekelewetna, janah i bas jaman e, tentuna ise si megegeh, ia nge penguasa, ia nguasai, ia rate-ate. E maka kegeluhen i bas kondisi ntah keadaan si bage, tentu lit usur perasaan kuatir, perasaan mbiar, perasaan la tenang, perasaan la dame ras debanna. Erkiteken si e me maka bangsa enda metedeh nandangi kerehen sekalak pemimpin si luar biasa, si banci mimpin bangsa enda naluken musuh-musuhna. Ntah paling tidak, musuh-musuh si lit i sekelewet e la nggasgasi, ntah pe la pang merangi bangsa Israel. I bas konteks geluhta genduari, tentu lanai jaman perang secara fisik. Tetapi si sedari ntah lang, situhuna mbue erbahanca kita ikuasai perasaan la nyaman, perasaan mbiar, perasaan aru ate, la teneng, la dame ras debanna. Engkai? Sebab situhuna mbue nge musuh-musuhta, baik i bas darat dirita nari, bage pe i bas luar dirita nari. Arah darat nari misalna si terjadi paksa genduari, e me paksa pandemi COVID-19 ntah pe virus corona. Virus enda desken musuh si menghantu kal, la teridah, tapi maba dampak si luar biasa, sebab la saja memporak-porandaken perekonomian doni enda, perekonomian bangsata, tapi pe maba kematen. Janah tambah si e, erkiteken virus enda lenga erkedungen, turah erguapan dia, rasa kuatir kerna masa depan. Uga nge enda pagi pendahin usahata. Bage pe uga nge enda pagi anakta, persekolahenna, perjabunna, ras si debanna. I bas dirita, muncul perasaan minder, ketidakberdayaan, bahkan nginget kematen si la tersilahken. Tuhu-tuhu erbanca jelma mbiar, erguapan dia ras si debanna. Janah salah sada musuh si seh kal luar biasana, e me kuasa dosa si la saja erbahanca manusia mate secara fisik, tapi mate si rasa lalap. E me sebabna Raja Mulia, Tuhan si mbisa, Tuhan si pemenang, si nimaksud pemasmur, e me nubuaten kerna kerehen Yesus sebagai Mesias, sebagai Juru Selamat membebasken manusia i bas kuasa dosa nari. Uga maka banci lit i tengah-tengahta Raja si mbelin, Raja si mulia, e me Tuhan si mbisa ras si permenang e? I bas ayat 7 ikataken, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Enda ertina langkah si pemena e me, angkatlah pintu gerbang. Ngangkat pintu gerbang tentuna e labo sada pendahin si nukah, sabap membutuhken tenaga. Ngangkatsa, beda nge mbuka pintu. Adi mbuka pintu berarti adi pintu rumahta ndai kin, desken pintu rumah sibuka selotna sitalangi enggo dung, e maka bengket tamuta, ntah bengket kalak si itimai kita. Tapi ngangkat berarti membutuhken gegeh ras kesabaren, kinigenggengen pe, seh maka Raja Mulia banci bengket ras rombongenna ku bas. Ambah si e, tentuna membutuhken pe kesigapen. Butuhken pe standby, siap sedia. Sebab adi Raja Mbelin ningen tentu sada sosok si luar biasa si harus ihamati. E maka bage ia seh i pintu gerbang, maka harusna segera ibuka, segera iangkat. Berarti je membutuhken kesigapenta guna tetap erjaga-jaga. Jadi, di samping ngangkat, pe membutuhken kesiapenta nimai katawari ia reh, berarti sigap kita, standby kita membuka pintu gerbang e, ngangkat pintu gerbang e. Adi sikaitken ku bas kegeluhenta genduari, e me banci ikataken pusuhta enda desken pintu gerbang e. Perlu iangkat mbukasa, ertina i samping tetap erjaga-jaga alu dem ketedehen ngalo-ngalo Raja Mulia e, arus ka lit upaya ngangkat pintu gerbang e gelah bengket Raja Mulia e. Memang erjaga-jaga ntah ersikap ngalo-ngalo kerehen Raja Mulia e, bage pe ngangkat pintu gerbang e, labo pendahin si gampang, sebab i je membutuhken kesabaren, kesetiaan, ras pe perjuangen. Perjuangen ningen e erkiteken naluken natur kealamiahen i bas dirita, e me kerna dosa e. Tuhu la gampang bagi naluken sura-sura daging, keinginan-keinginan duniawi. Bage pe perjuangen kesabaren, ketekunen, kesetiaan gelah katawari reh Raja Mulia e, mis iangkat pintu gerbang e, gelah ia bengket ku bas pusuhta. Bagem temata i bas minggu Advent si pemena enda, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Advent i bas bahasa Latin, Adventus, ertina kedatangan. Diterjemahkan kerehen. E maka i bas masa Advent iertiken waktu persikapen ngalo-ngalo kerehen Tuhan, e me Yesus Kristus. Tentuna masa Advent enda lit dua tujunna. Si pemena, persiapen ngalo-ngalo perayaan Natal si nilakoken kita setiap tahun i bas bulan Desember. Bage pe si peduaken sekaligus terus-menerus mpersingeti kita gelah tetap ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus Kristus si pedua kaliken, ntah pe Advent si peduaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kerna persikapen mperingeti ntah merayaken Natal, tentu labo soal lahiriah si niutamaken bagi soal baju, soal man, soal ergendang. Ya. Ras pe ntah si deban-sidebanna. Tetapi soal pusuh si idemi keriahen ras pengataken bujur man Dibata erkiteken peristiwa kerehen Yesus Kristus selaku Mesias i bas masa si enggo lepas. Terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda, perayaan ntah pe peringeten Natal labo arus kita pulung meriah-riah bagi ope jaman COVID-19. Enda penting pe jadi pemahamenta bersama. Terlebih nginget kai si itekanken pemerintah pe, gelah tuhu-tuhu menghindari kerumunen. Sieteh mbaru-mbaru enda peristiwa i Jakarta, Petamburan, bage pe Megamendung, si nisinyalir maka akhir-akhir enda reh buena kalak terpapar COVID enda. Jadi alu bage jadi perenungen. Merayaken Natal alu pulung meriah-riah, tetapi banci erbahanca la sehat, ntah pe sakit. Tentu la e imaksud. Merayaken Natal berarti pe sada keriahen, sada rasa syukur si luar biasa, si banci icidahken labo saja secara perayaan seremonial, pulung meriah-riah alu ergendang man ras si debanna. Tetapi mensyukuri enda pe banci silakoken secara sederhana. Banci kita njadiken dirita, keluargata, mendonasi, ntah pe erbahan aksi sosial si bahan gereja, ntah pe masyarakat Kristen si lit i sekelewetta. Banci kita muat bagin kerna si e. Terlebih si la kalah pentingna e me upaya membersihken pusuh adi lit denga lenga erdame ras kalak si deban. Sebab jelas Natal e kerehen si maba dame. Dosata ialemi harusna semakin megegeh teridah i bas penampilenta, i bas interaksita, i bas kehadirenta, i bas kebersamaanta, perasaan dame e. E maka membersihken pusuh akap kami enda penting memaknai i bas masa-masa Advent enda. Adi lit kin lenga erdame i bas komponen keluarga, bapa, nande ras anak-anak, em kesempaten jadi momentum si pas akap kami. Bage pe antar keluarga. Ndai kataken kami antara komponen enda bapa, nande ras anak-anak. Banci kapen lanai lit dame je. La siangkan kai ka anakta enggo galak. Bage pe antara suami istri. Jenari antar keluarga. Tambah si e antar jemaat, sesapih jemaat. Payo kita enggo sama-sama tek man Tuhan Yesus, tapi kita pe manusia denga. Si mekatep kita tersinggung. Bahkan enda erkiteken la iselesaiken jadi masalah si maba la dame. E maka momentum Advent membersihken pusuh gelah lit perasaan dame. Jadi alu bage tek kita i bas merayaken Natal tahun enda, maba makna si luar biasa i bas kegeluhenta. Minggu enda pe, i bas gerejanta GBKP Tiban ilakoken acara ngawanken. Kenca anak-anakta ngikuti katekisasi si niaturken gerejanta. Gelah seh ku bas acara ngawanken enda, tentuna mbue membutuhken perjuangen, e me arah ngikuti setiap pelajaren alu tutus ras mencapai target kehadiran, jenari lulus pe, baik ujian tulisen bage pe lisan. Tetapi semua ini kepada anak-anak kami yang sebentar lagi akan dingawanken. Semua ini bukan akhir perjuangan, tetapi merupakan awal perjuangan yang sesungguhnya. Sebab setiap orang yang sudah dingawanken atau orang yang sudah diangkat sidi berarti sudah menjadi jemaat dewasa yang mempunyai hak dan tanggung jawab yang sama. Sebagai bagian anggota gereja, orang yang sudah diangkat sidi berarti sudah mempunyai hak yang sama dengan bapak ibu kita. Dan seterusnya, memposisikan diri sebagai permata yang kehadirannya menjadi berkat di tengah keluarga, di tengah gereja, dan di tengah masyarakat, bukan sebaliknya. Berarti ada sesuatu yang akan berubah ketika seseorang itu sudah diangkat sidi. Walaupun benar, di GBKP usia yang diperbolehkan mengikuti katekisasi 15 tahun. Berarti sangat muda. Tapi pun demikian, ketika nanti sudah mengakukan iman percaya, sudah diangkat sidi, maka saudara sudah menjadi jemaat dewasa yang kehadirannya menjadi berkat di tengah keluarga, di tengah gereja, di tengah masyarakat. Menjadi teladan. Kehadirannya membawa damai, membawa kesejukan. Kalau permata itu sesuatu yang berharga, yang indah, kehadirannya membuat aura menjadi semakin luar biasa, menjadi semakin baik. Juga yang tidak kalah pentingnya adalah dapat dipercaya. Setiap pekerjaan yang dilakukan, dilakukan dengan sungguh-sungguh dan penuh tanggung jawab. Dia orang yang menyenangkan, lemah lembut, ramah, terlebih takut akan Tuhan. Selamat pe man bandu orang tua si enggo berhasil memenuhi perpadanenndu waktu anak enda iperidiken i bas masa kitikna. Maka i je ikataken kam rutang ngepkep anak enda, ras pe ngiahken naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Yesus Kristus. Janah i bas wari enda kari, perpadanenndu e enggo igenapi, enggo isehken. E maka sekali nari, selamat ning kami man bandu kerina orang tua. Dage, mari kita kerina i bas masa Advent enda, silakoken persiapen ngalo-ngalo perayaan ntah mperingeti Natal ras sekaligus mpersingeti kita gelah tetap erbenting kibul. Enda istilah i bas invokasio ras ogenta ndai. Tetap erbenting kibul ngalo-ngalo kerehen Yesus si pedua kaliken. Erbenting kibul berarti Katawari pe ersikap secara maksimal. Katawari pe ersikap i bas kerehen Yesus si pedua kali enda maksudna. E maka sekali nari, mari i bas masa Advent enda, tuhu-tuhu sipersikap dirita. La saja sehubungen ras merayaken Natal si lakoken setiap tahun, tapi terkhusus ngalo-ngalo kerehen Yesus si pedua kaliken. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo dengkehken kami. Pasu-pasuNdu segelah la terjeng begiken kami, tapi banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. Mari perpulungen si nikelengi Tuhan ras kita kerina tedis. Kenca enggo sibegiken Kata Dibata, i bas minggu enda pe raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari ras-ras ka siakuken kinitekenta, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pintus Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahenta erkiteken Dibata nehken padanNa guna engkelengi kita. Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda, iogeken 1 Kronika 16 ayat 29. Pujilah gelar Tuhan si mulia, babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sabap Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitap Ende-enden 368, bait 1 ras terusna kari. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, sekaligus ertoto syafaat. Ertoto kita. O Dibata kami si melias, tole reh kami ertoto man baNdu ngendesken persembahen si enggo ipepulung anak-anakNdu. Ngenalah ateNdu ras ipasu-pasuNdu, gelah persembahen enda banci igunaken nerusi pelayanen gerejaNdu i tengah-tengah doni enda. Tambahi gegeh pengertin ras pasu-pasuNdu pe, segelah kami kerina reh beluhna nehken persembahen kami man baNdu. Pasu-pasuNdu pe kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, bage pe bagin perpuluhen. Sue ras janjiNdu, bukakenNdulah tingkap-tingkap langit, janah curcurken man bana kerina erbage si mehuli, alu la kurang-kurangen. Bage pe nandangi perpulungenNdu si berulang tahun ketubuhen ras perjabun. Pasu-pasuNdu pe ia kerina gelah ertambah-tambahna pe keriahen ras kemalemen atena. Terlebih reh ngasupna pe ia ngukuri ras ndalanken si ngena ateNdu. Ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenNdu. Adi lit ia si sakit, pepalumNdulah, o Tuhan. Adi lit ia sangana i bas perbeben, pegegehi, ras berekenNdulah serpang pulah. Adi lit i bas ceda ate, apuliNdulah, o Tuhan. Khususna si la ngikuti kebaktin enda, baik i gereja bage pe secara live streaming i rumah-rumah, mindo kami segelah gejapkenna keleng ateNdu si mbelin e, e me keselamaten i bas tek man Jesus Kristus. Alu bage, i bas minggu si reh, banci ergiah-giah muat bagin ersembah man baNdu. Totoken kami pe perdalinen gerejaNdu i bas ndalanken tri tugas gereja. Pasu-pasuNdu kerina serayan-serayanNdu, pengurus kategorial, pengurus PJJ, guru-guru sekolah minggu, song leader, organis, tim multimedia ras si debanna, segelah amin gia i bas jaman pandemi COVID-19 enda, tetap semangat ndahiken pelayanen si ampekenNdu man bana sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu pe pemerintahan bangsa kami, baik pemimpin tingkat pusat bage pe daerah-daerah, segelah tetap ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawab si niampeken man bana, khususna i bas upaya-upaya penanggulangen COVID-19. BahanNdu ngasup ia bersinergi alu mehuli, segelah virus enda banci erkedungen i tengah-tengah bangsa kami. Bagenda me pertoton si ngasup kami nehkenca, Tuhan, sempurnaken ras begikenNdu. Ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi enggo imomoken i bas minggu-minggu si lepas, maka i bas wari enda me ilakoken liturgi ngawanken. E maka i bas si enda, mari man banta kerina perpulungen, baik kita si lit i bas gereja enda, bage pe si kebaktin secara live streaming i rumah-rumah, sijagai ketenengenta, ras kebadian dahin enda. Bagem ibenaken liturgi kalak si ngakuken kiniteken tah ngawanken enda, e maka mari ersikap kita kerina. Man bandu si ngawanken, bage pe ikut orang tua, tedis kam i bas inganndu sekalak-sekalak. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua. Maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah buah pengakunna ndube, sabap genduari me paksana sialoken ia jadi ngawan bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken mengketi lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man orang tua ras si man si ngawanken. O kam nande bapa orang tua anak enda, i jenda anakta si ikelengi kam tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejapkenlah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenNa arah Kesah Si Badia ras KataNa man bandu, lako ngepkep anak enda, maka ia tek. I bas si enda sidengkehken Kata Dibata. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehaga nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa, e me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata si sada Bapa, janah man AnakNa Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap? Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata? Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sabap i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna ras reh ulina Kerajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata enda, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda. Nindulah, Nesa Puspita beru Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Dibata Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Lala Riani beru Sembiring, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Tabita Mulyana beru Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Ester Ananta Surbakti, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Masih ada. Namanya ada. Monica. Monica. Agus Monica Purba. Agus Monica Purba. Agus Monica Purba. Agus Monica. Si Agus Monica Beru Bangun, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Indi Dwi Antika Beru Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Angelia Beru Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ini Alisa atau Elisa? Si Alisa Aprilia Beru Sembiring, Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Gebi Junita beru Sembiring, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Silvania Ekaristi beru Surbakti, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Elisa Indri beru Surbakti, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Febi Oktavionika beru Bangun, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari radu ras kita muji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 183, bait si peduaken. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa i sorga ras i doni, tole reh kami ertoto man baNdu, Tuhan, ngataken bujur erkiteken i bas wari enda kekelengen kami enggo banci ingawanken, enggo alu babahna jine ngakuken kinitekenna ras perpadanenna lako jadi ngawan i tengah-tengah gerejaNdu. E maka KesahNdu si Badia dage tetap si mpegegeh ia, gelah ngasup ia nggeluhken geluhna selaku ngawan i tengah-tengah perpulungenNdu, selaku permata i tengah-tengah perpulungenNdu. Pasu-pasuNdu pe kegeluhenna ku wari-wari si reh enda, terkhusus sehubung ras masa depanna, persekolahenna. Tuhan si mereken kengasupen, gelah kai si nisurakenna, kai si nicita-citakenna banci tersehi. Pedauh pe kerina si la mehuli, pedauh kerina kuasa-kuasa kegelapen si atena meneken ia i bas kengudanna. Janah tek kami, la lit kalak anggap enteng ernin ia erkiteken nguda, tapi banci ia jadi teladan, jadi usihen, baik i tengah jabu, i tengah gereja, bage pe masyarakat. Nandangi orang tua si enggo berhasil nehi perpadanenna ndube i bas anak-anak enda iperidiken paksa kitik. Bahanlah ertambah-tambah keriahen kemalemen atena erkiteken anak si enggo pebelin-belinna enggo banci ingawanken i bas wari enda. Kam tetap mereken kesehaten, kiniteken, pengharapen si nteguh, gelah tetap ngasup mfungsiken diri selaku orang tua nandangi anak-anak. Kuhi kerina kai si perlu, gelah ngasup ia tetap nggeluhken geluhna selaku orang tua si dem kiniteken. Endam pengarapen kami, Tuhan, ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, meriah ukurta acara ngawanken enda enggo banci ilakoken. E maka sisehken me persembahen pengataken bujurta. Pemena kari man bandu anak-anak kami si ngawanken, jenari ikuti orang tua ras perpulungen. I bas nehken pengataken bujur enda, mari rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 302, bait 1 ras seterusna. I bas kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man baNdu, Tuhan, sebab Kam me Dibata si erbahanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehenNdu, Tuhan, sebab Kam nge si erbahanca maka masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehenNdu, Tuhan, alu tetap ernalem man baNdu, sebab Kam nge si mpegegehi aku, janah Kam nge si pedauh kebiarenku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 425, ayat pemena ras si peduaken. e percuban, la kap itadingken, la kita isampatina. Melema ate, je kita keda dame, ras keriahen ukur, bene maka biaren, tading maka guluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Adi ras Yesus, sedamena ukurta, iberena kepentarenna idur kuasana. Dauh me dage, ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah banci aloken katana. Melema ate, je kita keda dame, ras keriahen ukur, bene maka biaren, tading maka guluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tetep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. E maka, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen ni Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sanga kita tedis denga, mari paksa teneng kita 1 seh 2 menit. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng idungi. Selamat wari Minggu man banta, mejuah-juah, salam sehat. Jumpa ka kita pagi i bas kebaktin Minggu si reh, kebaktin live streaming bage pe onsite i bas gereja enda. Bujur ras mejuah-juah.